Esimesed kaks game just eriti alustasime väga hästi, siis kuskil poole game'i peal juhtus midagi. Mis täpsemalt? No juhtus see, et niivõrd võimas ja kogenud vastane surus oma tahtmise täielikult peale. Et ütleme, nende üldmäng oli kõvem, kui mina oskasin arvata. Seda, et nad löövad kõrgelt ja kõvasti ja on hea blokk ja sidemäng ja kõik, see oli teada. Aga see, kui raske on sinna palli maha saada, just see üldmäng julgestus vahel tundus, et blokk, kõik palli juba maas, ei, käsi on all, tugevad löögid aeti üles, pikad pallivahetused lõppesid nende kogemusega, nende kasuks, et me üritasime riskida serviga, kohati õnnestus, juhtisime ja... Aga ikkagi selline kõvade mängude kogemus, võimsus, see oli meile liik ja ütleme niimoodi, et mida tõesti on väga raske siin Baltimaades, Soome liigas üldse harjutada või mängida sellise mängija vastu nagu see number 9 kuuendast soonist, kui seda peab kogu aeg tegema, aga siin regioonis sellist mängijat ja sellist tempot kuuendast soonist, nad mängisid nagu mehed. Kas väga raske meile, ja. Kas tüdrukud pidasid algsest mänguplaanist kinni või üleüldse, kas sinul oli vaja ka seda muuta, kuidas see läks? Pidasid kinni ja ütleme seal mõned momendid seal kaitses just jäid kaebama, et nad oleks tahtunud, et need tugevad teagolööki oleks pidanud rohkem üles saama just neljandast soonist. Kuuendast soonist ma ei heida neile ette, sest et kui me igapäevaselt harjutada sellise ründaja vastu ei saa, siis see on väga raske element. Et kaitse oleks pidanud blokk aitama, kaitse õiges kohas olema, see kõik käis nii kiiresti. Ja nii valusalt tuli ja eksimatu ründaja, maailmatasemel ründaja täielikult. Aga täitsa, kohati oli täitsa hea tunne seal olla, et saame hakkama ju küll. Aga ütleme niimoodi, et üks on ikka väga tugeva rutiiniga võistkond. Mina arvan selle turniiri favoriit. Praegu tundub esimese päeva järgi, kuigi mängud on veel ees. Ja on mida õppida ja ma ütlesin ka mängijatele, et üldmäng. On vaja õppida seal see, et kuidas palli üleval hoitakse, kuidas raske palli ette tõstetakse, kuidas see lõpuni mängitakse. Et meil raskete pallide tõstmine läks niimoodi, et me lihti pidime nad kahe käega anna, aga nemad ründasid. Et me ei, üle öö ei saa hakata hüppama 20 senti kõrgemale ega kasvada 20 senti pikemaks, aga sellise järjepideva tööga, seda üldmängu, seda saame küll parandada. See on meie poolel toimub. Homme on juba uus mäng, kas siit tänasest mängust on nüüd midagi sellist kaasa võtta, mis ütleme nii, et mida sa enne mängu algust võibolla veel ei osanud vaadata, aga nüüd peale seda, kuidas tüdrukud mängisid, sa homseks valmistud kuidagi teistmoodi ette? No homme on vastas Kreeka, kellega me oleme juba mänginud kaks korda ja nagu me täna nägime, Kreeka mäng on väga suuresti rajatud 196 senti pikale Tiago ründajale, kes Itaalia klubis mängib, aga täna horvaadid nii-öelda küpsetasid ära, ta vajus ära lõpuks lihtsalt, et esimene probleem, kuidas temaga toime tulla, hakkama saada ja usun, et täiesti võime mängida sellepärast, et ülejäänud kreeklastel ei ole pooltki nii võimast rünnakud, vähemalt täna tundub nii kõrget ja võimast nagu täna türklastel. Aga neil on hea üldmäng, teame juba. Aitäh ja soovime siis edu homseks ja ülehomseks. Kaks mängu meil ees. Suur tänu ja võitleme lõpuni.